E te iwi, koia te māngai tōrangapū mō Te Tai Tonga, ko Tākuta Ferris te ingoa, ā, kei te hono mai ia ki tā tātou wānanga ināia tonu nei. E, kai te hoa, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe, ā, nau mai, haramai anō ki te karere. E, kia ora te manahau, ā, otirā ki ō tātou whanaunga, tēnā tātou. Kia ora. E hoa, kei te tū te puehu ki waenganui i te Uepū Pirihimana me tētahi o ngā Minita o act, Nicole McKee. Ko te arotaketanga o ngā ture mau pū te take. He aha tā te Pāti Māori ki tēnei take? Oh, i kitea mātou i te ara i whāia e ia, ko tōna otinga Ā, ka riro anō i a te tangata te tika mau pū semi-automatic nei. Koinā pea te mate nui rawa atu i roto i ana kōkiritanga me tana, tana pire. Engari te āhuatanga kua puta i waenga i a ia me te hunga pirihimana me te pirimia, oh, kia kaha rā ki a rātou. Te āhua nei kāore rātou mō te kōrero rātou ki a rātou anō, kei te haere a runga anō i tā rātou i pai ai, Ā, kāore pea e whai whakaaro anganga anō a tētahi atu rōpū. Pēnei tonu i roto i ngā mahi ā-ture nei a te kāwanatanga, kāore mō te kōrero ki te hunga rōia o Aotearoa, kāore tēnei mō te kōrero ki ngā pirihimana o Aotearoa, nō reira, kei te kite atu, kei te pēnei ia te wā, ia te wā. Ā, nō reira nā, mā te wā ka kite atu i te tino hua o ēnei āhuatanga o rātou e Scotty. Me te poto hoki o te mahara ki nga Ihirama i parekuratia i roto o Tautahi i roto i enei tau tata nei, e ano nei kua wareware ke i a ratou, no reira, e aroha ana ki tera momo ahuatanga. E hoa, he aha ta te Pāti Māori ki te whakaaro o te Kāwanatanga kia whakarerekēhia nga haepapa a Te Arawhiti, ana, ka hoatu te mana whakatutuki i nga Whakataunga Tiriti ki Te Puni Kōkiri, ki ō whakaaro ka, ka raru te whanaungatanga i waenganui i te Māori me te Karauna i te whakaheke tupu ki Te Arawhiti? Well, kua kite atu tātou, kāore he, kāore he whanaungatanga o te kāwanatanga ki te iwi Māori. I roto i ngā tūāhuatanga katoa, kāore anō te kāwanatanga kia tae tika atu ki mua ki te aroaro o te iwi Māori me te whai whakaaro i mua i te whakataunga o ngā take nui pēnei a Te Arawhiti nei. Engari koia tonu tō rātou hiahia kia whakawhāitihia te wāhi ki te Māori, kia whakawhāitihia iho nei te wāhi ki te Tiriti o Waitangi, Ā, kia riro mā rātou ngā whakataunga katoa, kia riro mā rātou te, te motu me ōna rawa e whakatere, e whakahaere, hei aha mā tāua. Nō reira, koia te, koia te hua ka puta i ēnei mahi. Ā, ka taku mōhio i wehi kē rātou. Nē, i, i puta te rongo, ā, ka aukatihia a Te Arawhiti, ā, me te nui o te whakapae, āe, e, ka pērā rātou, engari i te āhua nei kua wehi, kua āhua whakamāmāhia i roto i ēnei mahi a Tama, ā, engari ko te mutunga iho, kei te whaka, kei te whakawhāiti, kei te whakaiti i te wāhi ki a tāua me te Tiriti o Waitangi. Mm, mm. E, e tautoko ana koutou o te Pāti Māori kia tū tonu a Te Arawhiti? E, e pai ana rānei kia turakina i te mea, i kī mai koe, kāre he whanaungatanga i waenganui i te Māori me te Karauna, nō reira, he aha te hua o Te Arawhiti? E tika tonu tērā mēnā ko tēnei te kāwanatanga, tēnei hunga. Ā, engari ko te whakaaro nui i muri mai i roto i a Te Arawhiti, ā, kia kaha kē atu ngā taha e rua, me tō tāua mōhio ko koirā tētahi taha me kaha kē atu ōna, ōna mahi, ā, whakahaumī nei i ngā, ā, i te takiruatanga o te Tiriti o Waitangi. Nō reira, i tīmatahia i roto i tērā o ngā kāwanatanga, ā, ehara i te mea he, ā, he ohorere tēnei mahi a tēnei kāwanatanga, engari kia kaha rā tātou, kia mataara rā tātou. He māharahara rānei ōu, e Tākuta, mēnā ka raru te ahu whakamuatanga o ngā whakataunga Tiriti i te tūrakitanga, i te whakawhāititanga rānei o ngā haepapa a Te Arawhiti? Oh, kei te whakawhāiti iho mai i runga anō, i runga anō i tō rātou hiahia kia aro atu ki te kapinga o ngā whakataunga Tiriti o Waitangi. Koia tā rātou e whakatairanga nei. I roto i ā rātou kōrero kei te kōrero pēnei rātou, o te whakakapinga o ngā take Tiriti katoa. Ā, nō reira kei te, kei te whakawhāiti mai te aro o, o Te Arawhiti i runga i taua kaupapa, ā, hei whakatairanga ki te motu me tō rātou tūmanako kia rarata mai te iwi Pākehā ki tērā kōrero o rātou. Tangata mai koe nera e hoa, e tangata koi koe. E hoa, kua tahuri te, te hērora. Tā tāua tino niupepa kua tahuri te Herora ki te aukati i ngā pānui a Hobson's Pledge. Kua pai anō rānei kia kōrero te Pāti Māori ki taua niupepa kei te rārangi kōtea, te rārangi mā tonu a te Pāti Māori taua niupepa e noho ana? Ana, waiho ki te rārangi mā. Waiho ki te rārangi mā kia kitea rā anō i te tahuritanga mai o te waka, me te tahuritanga mai o te waiaro o tērā hunga, ā, me te mōhio nei, he haepapa nui, me he pānga nui tō ngā nūpepa nei, tō ngā, ngā teihana pāpāho nei i roto i te waihangatanga mai o te waiaro o te motu. Ā, kei te kite atu tātou, kāore ō rātou paku whakaaro ki a tāua i mua i ngā whakataunga. Ā, i, ināianei, oi, āta werohia, ā, kua whakahokia, kua, kua āmenetia, kua whakapā, kua whakapāha mai me te kī o aroha mai, engari kia rerekē rā anō te mahi, hei, kia kitea rā anō te hua o te mahi, ka, ka whai whakaaro ana, ka, ka hua mai ko tētahi atu, he, he momo kōrero anō, nē, hei taua wā. Nō reira, tāria te wā, bro, waiho ki te rārangi mā, tāria te wā. Mm-hmm. He tika tō kōrero, he, he waka nui te mana, ēnei waka nei, te waka nei o te reo tātaki, te waka o te hērora, o wai ake, o wai ake rānei i roto i te ao pāpāho, he mana nui ki te, hea, ki te āta whakahāngai i ngā waiaro o te tangata. Ki mea kaupapa, ki mea kaupapa, ana, koirā te hapa o te hērora. Engari tika tō kōrero mō te takiruatanga o roto i te Tiriti o Waitangi me whai whakaaro rātou ki tērā. Mihi atu ana ki a koe, a Tākuta, tika tonu taku kōrero, ata mai te tangata, ata mai ngā kōrero. Ka mihi te ngākau ki a koe, Tākuta Ferris o te Rōpū Tōrangapū Māori. Tēnā koe e hoa. Ka mihi te manahau. Kia ora.